Thlarau lam kan hloh le kumkhua daih. Miphun le unau sungkhat lakih kan hloh a si len, hell ram tlaknak cu si lo nain kan dam sung hrangah a poi thotho. Curuangah hitawk ih fellowship kan neihmi te hi kan pan thiam kei uh, hlam kan thiam kei uh ti khal kha thazaang pek phah ta ka duh. Ca Thianghlim ka rak siar cih mai ding. Korin kuat khat bung 10 cang 21nak in ka rak siar ding. Bawipa ih khuathai le ramhuai khuavang pawl ih khuathai cu nan cawhpolh thei lo ding, nan ṭawm thei lo ding. Bawipa ih cabuai le cabuai khal hi nan ei tlang thei lo ding a si. Bawipa ih khuathai le ramhuai khuathai hi nan cawhpolh thei lo ding. Bawipa ih cabuai le ramhuai pawl ih cabuai khal nan cawhpolh thei lo ding. Korin kuat hnih, kuat hnih Korin bung 6 cang 14nak in, bung ti hi kan ṭong diktak a si, cang ti khal hi kan ṭong diktak a si, mi ṭong kan sang si lo ti kha Thomas pa le Liante khan rak thei hai sehla, cu lo le taya tla in cuai pang kei. Lo hma kan bung, ti cang, cang kan thliar, fu cang, ro cang, ruah kan ṭong diktak a si. Korin kuat hnih bung 6 cang 14 in, zum lotu pawl thawn rual lo zetin hngawngkol bat tlang hlah uh. Diknak le dik lonak cun ziangso an ṭawm awk theimi um? Asilole thim le tleu in ziangso an pehzom awknak um? Khrih le khuavang in ziangso an neih tlang theimi um? Asilole zum lotu le zumtu in ziangso kan neih tlang theimi um? Pathian biakinn le milem biakinn khal in ziangso rem awknak an neih? Nannih hi Pathian nung ih biakinn cu nan si. Pathian in hitin a ti, "Ka minung pawl lakah hin ka ceng ding, ka um ding ih an hnenah ka leng ding. An Pathian ka si ding ih annih khal ka mi an si ding." Cuih ruangah an lak ih ta thiar flim aw uhla a dang tein um uh, Bawipa in a ti. A balmi, a borhhlawhmi hrimhrim kha tham hlah uh, cuticun ka lo cohlang ding. An lak ihsin thiar flim aw uh, a dang tein um uh, Bawipa in a ti. A balmi le a thurhnawmmi hrimhrim kha tham hlah uh, culen ka lo cohlang ding. Nan hrangah pa ka si ding ih ka hrangah fanu le fapa nan si ding, tiah ziangkim titheitu cun a ti a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluasuahnak a thar in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Pathian, na fale umkhawmnak ah nangin thu na rel ṭheu ih na sim ṭheu ih, Samuel in thil dang hmuahhmuah hnakin a duh bikmi cu nangmah ih ṭongkam theih ding a si ruangah, Bawipa, na siahhlawh in a ngai, na siahhlawh hnenah thu sim aw ti vekin tuihsun ah kan hnenah thu sim awla, nang ih thu na sim len kan lamzin dik lo khal hi kan tlansan thei ih, nang ih thu na sim len kan ke pen dan dik lo khal hi kan hmu fiang ṭheu ih, nang ih thu na sim len thinhar beidongmi pawl in hnangamnak an sersuak ṭheu ih, nuncau beidongmi pawl in thazaang thar an hmuh ṭheu kha tuihsun ah kan lakah nangin thu sim awla, minung feh tlang ih thu rel ṭheutu Pathian in na siahhlawh lei le ka dang hmangin kan lakah nang phuangsuak leh sal dingah kan nunnak kan caan hmuahhmuah na kut sungah kan lo hlan. Lungawi thu simin Jesuh Khrih hmin na hnenah thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuihsun ah zumtu hrangih cawhpolh nun a poizia timi hi sim ka duh. Cawhpolh timi cu ziang a si timi te kha malte in vun sim ta ka duh. Cawhpolh nun, compromise kan timi cu a kop aw lo dingmi kop awkter, a rawi aw lo dingmi rawi awkter. Cumi hi a poi tukmi si. Leitlun thil ahcun thil dangdang kan rawi khawm a si len rawl tla hi a thaw. Cun thil dangdang kan rawi khawm a si le thil ṭha zetzet tla ra suak, mawi zetzet tla suak. Asinain thlarau lam thu ahcun zumtu kan nunnak ah rawi aw lo dingmi kan rawi awkter ih a cawhpolh lo dingmi kan cawhpolhter a si tikah thlarau lamah nasa tukin kan siat ih thluasuah tampi kan sung ti hi thuhmaihruai ah rel ka duh. Ziang ruangah ti len, zumtu Pathian fale pawl cu Jesuh Khrih thisen ih leimi, ti thianghlimmi, a dangte ih serhranmi kan si. Baibal ih thianghlim a timi hi bal um lo, famkim lam kha a relmi a si lo. Ṭhimnak ah thukam hlun san ah raithawinak dingah Pathian hrangih tuu an serhran tikah Khai tuu kha tuu dang ai in a mawi cuang ih a ṭha cuang a si lo. Tuu dang vek thotho a si nain a danglammi cu, himi cu raithawinak Pathian hrangih pek dingah an ti hnu cun, an serhhran hnuah cun thil dang hrangah hman a theih nawn lo. Ṭhimnak ah kan feng theinak dingah hitawk ih kan music instrument pawl hi dawr ih ta kan leimi a si, van ih ta rung tla a si cuang lo. Dawr ih ta kan lei vemi a si, hi ai ṭha ṭha kha leitlunmi in tampi an nei ko. Asinain ziangha a danglamnak? A danglamnak cu himi te hi si. Pathian biaknak ding le Pathian thangṭhatnak ding hrang liauliau ih thlacamnak thawi kan ser danglam zomi, kan serhhranmi a si ruangah khawvel thil ih duhduh ih hman a theih nawn lo. Cumi te kha si a danglamnak. Cuvekin leitlun ah zumtu pawl cu kan tlangleng, leitlun mi kan si lai, leitlun thisen kan nei lai nain Pathian Thlarau Thianghlim le Khrih thisen ih a dangte ti thianghlim zomi le kawhsuah zomi kan si ruangah leitlun zumlotu pawl ih thammi tinkim tham thei ve kan si nawn lo. Zumlotu pawl ih telnak tinkim ah tel thei kan si nawn lo. Zumlotu pawl ih umnak tinkim ah zumtu hrangah hin kan um lonak ding hi tampi a um a si ti hi tuihsun ah a pakhatnak ah rel ka duh. Cumi cu zumtu in theithiam lo ih Khrih thisen ih a dangte in ret zo ih in serh thianghlim zomi kan sinak nun kha kai hnget lo ih khawvel mi vek ih leilung tlun ih duhduh ih kan cawhrawi awk a si tikah ziangtluk in thlarau lamah kan sung timi kha tuihsun caan ah caan tawite sungah langter ka duhmi si. Thil rengreng hi a thiangmi le a thiang lomi, a ṭhami le a ṭha lomi na rawi tinten a thiang lomi le a ṭha lomi hi a sungtu a ṭang dah lo ding. Ṭhimnak ah tidai thianghlim te kha palang sungah ka ret ka in dingah cumi ah khan thihsi kha for hnih thum te vun rawi sehla a thihsi kha zianghman a danglam cu a siat phah cuang lo ding. Asinain tidai thiang kha in tlak nawn lo ah a cang ding. Cuvekin zumtu mi piangthar Pathian fale pawl hi leilung tlunmi zumlotu pawl ih thammi tinkim kan rak tham ve, an nung dan vek ih kan rak nung ve tikah zumlotu hrangah siatphahnak a si lo men ding nain Pathian fale hrangah cun kan hrangah hin siatnak rapthlak a thlentu a si. Rawl thianghlim te hitawk ah um ih cuih rawl thianghlim cu khengpi khat um hman sehla a thiang lomi thil bal kha a parah for khat te maw vun rawi sehla kan ei duh nawn lo ding. A balmi kha a bal bet cuang lo ding. A bal cu a bal cia si mai. A thiangmi kha a bal pakhat ih ruangah ei tlak nawn lo ah a cang ding. Cuvekin na nun le ka nun hi Pathian ih serh thianghlim zomi, Khrih thisen ih a dangte kawh zomi kan si ruangah leitlun ah kan tlangleng nain leitlun mi vek men kan si nawn lo ti hi a pakhatnak ah kan theih ding ka duh. Cucu Bawipa Jesuh ih thlacamnak khalah dungthlun, Johan a tumpi 17 sungah ziang a ti? Annih hrangah thla ka camsak, annih cu leitlun ah an um nain leitlun mi an si nawn lo a ti. Leilung tlun ah kan um nain zumtu pawl cu vankhua le timi kan si zo ruangah leitlun ah taksa in kan tlangleng nain leitlun mi pawl ih thammi tinkim, fehnak tinkim, an telnak tinkim, an tuahmi tinkim hi Pathian fale hrangah kan tuah ve lo dingmi, kan tel ve lonak ding hi a tam tuk a si ti hi tuihsun ah kan thei fiang kei uh. Curuangah na nun hi sual thawn a hnawi hnih aw pang maw? Kan nun hi borhhlawhnak phunphun thawn a rawi aw pang maw ti hi tuihsun caan ah kan ruah ding ka duh. Cuvek ih kan rawi awk a si len ziang a thleng? A pakhatnak ah zumtu in kan sunmi cu thlarau lamah kan quality a siat thluh. Hi ram ah cun ram ṭhangso a si, an thil tinkim hi ṭha dingah hin ka ruat thluh men ih a ṭuh a pa um ding hi ka zum lem lo ih Kawlram ah cun datsi hman hi a ṭuh um cu. Siti tla ṭuh tampi a um. Cucu biang rori nan tar, siti dawr ah va feh awla a sit maw na duh, sit lo an lo ti ding. A man kha dangdang in a um. A sit lo hi ziang vek a si ti cu ka thei cuang lo. Asinain ti duhmi cu a sit lo a tel hnu hnu cun a sit lo kha a siat phah cuang lo nain a sit kha a dal thluh, a quality a siat thluh. Cuvekin Pathian fale hi leilung tlun sualnak thawn kan nun hi a buah ci awk vivo a si len. Sualnak cu sualnak a keel ringring a si nain kanmah thlarau lam ih thianghlimnak a co zomi hi kan quality a siat thluh. Thlarau lamah na quality, ka quality siattertu cu sual thawi compromise nak hi a si ti hi tuihsun ah kan thei ding ka duh. Zumlotu pawl nungdan na va nung, zumlotu pawl ih tuahmi va tuah hnik. Annih hrangah an poisa cuang lo ding. An nun kha zianghman a beidong phah cuang lo men ding, thilsual an tuah ruangah nuam an ti men ding. Asinain nang Jesuh Khrih nunnak nei zotu cu Pathian duh lomi zumlotu pawl ih thammi kha va tham awla zanvarte na thin a nuam cuang lo ding. Pathian hmai na phuhrung aw thluh ding, na thlacam ralṭhatnak a siat ding, Pathian thangṭhatnak ih ralṭha takin na thangṭhat theinak kha nuam teten na sunglam nun ah a siat vivo ding. Khami kha ziang a siattertu cawhpolh nun a si. Curuangah cawhpolh nun cun zumtu hi thlarau lamah kan quality siattertu a si. A pahnihnak ah a poi tukmi cu ziang in siatter ti len thlarau lam ih power kan huham siattertu a si. Zumtu nunnak hi Satan in a ṭih bikmi thusim thiam a si lo, thlacam thiam khal a si lo. A phunphun tuah thiam hi a sualnak um lo, thusim thiam, thlacam thiam khal a sual lo nain, thlacam thiam men le thusim thiam men ah hin Satan in kan nun hi a ṭih lo. Cu hnakin Jesuh Khrih thisen ih a dangte in ret vek ih thiar filim aw te ih kan um ih serh thianghlim aw te ih kan ummi hi si. Thusim kaa khat hman na thiam lo khal em, na nun hi serh thianghlim aw te ih Pathian hrangin na hman awk phot hi cun Satan in a lo ṭih tuk ti hi tuihsun ah rel ka duh. Satan ih ṭihtlak nun cu nun thiar filim awknak hi si. Cu lo ih zumtu nun hi a buahcih awk cun milai in in thei lo khal sehla kan nun hi Pathian duh lomi thil thawi a buahcih awk veten Satan in in ngam tuk. Satan in zumtu nun in ngamnak bik cu kan nun buahcih awknak a si. Curuangah thlarau lam ih kan huham neihmi in siatsuahtertu cu kha ka si. A hmun ka rel lo ding, ṭum khat cu khuasia ih ti buaimi thlacam dingin in sawm. Zan nai ih 10 hrawngin in ko ih 10 hrawngin kan bei aw ih zinglam 3 le ti hrawngah Pathian in nehnak in pe ih a rak dam. Hramlak men ih khi ti khuasia ih rak kaihmi si lo. Hramlak ah kan feh ih an ra tlun tikah khuasia ih kaihmi an um ṭheu. Kan nau, kan fate lutlun ah a zun a thawh ti vek, kan buk in samsak ruah ti vek, thing an hau sual, zun an thawh sual ti vek ih khuasia kaihmi tampi um. Anih cu kha vek a si lo. Amah kha satanic ah kum 3 rori, Satan bia in kum 3 rak um zomi si tikah cucu khuasia nan ti buai. Ka vun rel duhmi cu, cutawkah a cak tuk ih pacang pasarih rori in kan kai nain kan neh lo zik zuak zo si. Cunah cun ziang kha lo len, cumi kha va ko uhla in ra bawm seh ka ti. Cupa na timi cu, amah cu, cupa cu Baibal tlawng khal mawi tawk tak master tiang kaimi a si. Ziang a ti? Va ko uh, kha vek men ka ṭih lamlam lo. A nung dan borhhlawh hmuahhmuah ka thei thluh. Duh tawk in a nung ti ka thei thluh. Kha vek men zianghman ah ka neih lo a ti. Mak ngaingai, Satan hin zumtu nun borhhlawhnak kan neih veten, sual thawi kan hnawi hnih awk vete hin, khuasia khal hin zumtu nun hi in ngam tuk. Kan thlacam in hmual a nei thei nawn lo, cam lo ngaingai le kan duh lo, kan vun cam nain kanmah lala hman kan thlacamnak in in hnangampi thei nawn cuang lo. Beidong in thla kan cam, kan amen hnu khalah beidong amah keel. Thinhar fialfial in thla kan cam, amen kan ti hnu khalah thinhar amah keel. Cucu ziang so umzia? Pathian kan ṭhih ṭuih ngaingai lo famte. Mi in Pathian hi thla a cam ih a ṭhih ṭuih taktak ahcun thinbang zet ih thla a cammi kha amen a ti hnu cun, Bawipa cang bai ding ti kha hinah hin ralṭhatnak a nei mai. Curuangah zumtu nun hi a borhhlawh veten thlarau lamah kan quality lawng si lo, kan power, kan huham, Pathian in pekmi huham hi siattertu a si. Samson ih nunnak khalah Pathian huham in a khat, anih hi Pathian hrangih Nazarene a si. Pathian hrangih Nazarene timi cu a dangte ih sermi a si ruangah, culen thukam hlun kan zoh sehlen Nazarene an si sung kha thla 6 tla si, cun thla ziangzat tla si, kum 1 tla, Samson cu a dam sung hrang a si. Nazarene timi cu Pathian ih a dangte ih a retmi, zum lotu pawl le mi menmen vek ih nung lo ding ih serh thianghlimmi a si. Cuih serh thianghlimmi a sinak dinhmun vek ih a nun lai ahcun, zohhnik uh, chintit nung lai hman kha arsa hmin cia bang a bauh thlek thluh thei, Pathian huham in a khat. Asinain a nun kha a thlahdah aw vivo, a thlahdah aw vivo ih, ziangtin a thlahdah aw? Direct in vuk tin sual tumpi a tuah mai lo. A nun Pathian hrangih Nazarene a sinak, a serh thianghlim awknak dan kha a thlahthlam vivo, a thlahthlam vivo, nuam teten, ti hret hro ten thlahthlam sinain Pathian ih ṭhatzia cu vuk tiah Pathian thluasuah le Pathian cahnak in a suahsan cih mai cuang lo. Ziangmawzat Pathian huham a parah um lai. Khat ciah khi si lawm, zumtu tampi kan cang sual ṭheunak cu. Thil sual kan vun tuah veten vuk tiah kan thluasuah tla pit hngal cuang lo. Kan thil timi ah kan tluang lai thotho. Cutikah kan ruahmi cu, hiti nun khal hi Pathian in poi ti cuang lo si khi, khiti vekin mi in Pathian an ṭih nain ka aa in ziangso thluasuah an don cuang, an tluang cuang lo pi, kei hitin ka nung phahphah nain ka tluang thotho tin kan ruat men ding. Kha fang kha khaw zumtu lakih ralrin a ṭul biknak, ṭih a nunnak bik cu kha Samson tla kha vek si. Sual a nel deuhdeuh, sual a nel deuhdeuh. a tawpnak ahcun Pathian hrang ih serh thianghlimmi ka si ih, taman minung mi menmen vek ih nung ding ka si lo, mi menmen ih thammi tham ve ding ka si lo timi kha ruat nawn loin a nun kha a thlah phoi aw deuhdeuh, a thlah phoi awk vivo tikah a tawpnak ahcun ziang tiang a thleng? Pathian huham ih a vun suahsan cun ziangah a cang? Hi si poi bik, Pathian huham ih a khah lai ahcun a mi pawl in an hnangampi tuk. Israel minung pawl hin Samson an neih hi an hnangampi tuk. Cun lehlam ah an ral a simi Filistin pawl in a ṭih in an ṭih. Israel mipi pawl hmuahhmuah nakin Samson pakhat kha a thuhlan theih men hmanah an ṭih. Asinain tuah Pathian huham in a tlansan ih a suahsan vete cun a mi pawl in Samson an neih ruah an hna ngam nawn lo. An ral pawl in le hnihsuahsainak ah an hmang men thlang. Curuangah zumtu thlarau lam ih kan nunnak hi kan quality, kan zi chin lawng si lo. Pathian in pekmi kan huham hi a phoi awk vivo vete hin thlarau lamah mi rinsan kan kai thei nawn lo. Sum le pai kan sun hi a poi, kan harhdamnak kan hloh hi a poi tuk nain cu hnakin minung nunnak hi a poi bikmi cu midang ih rinsan tlak sinak, kan parih mi ih confidence an neihnak an hloh thluh hi cu nun man nei nawn lo kan si mai. Zohman ih rinsan nawn lomi si hi. Curuangah Pathian huham ih kan khah si len kan nupi fate khal in in rinsan. Poi tukmi cu pa tampi tuihsun hi pa ni tla si rawh. Malte ka vun tel ta ding. Sum le pai duh vek ih sungkua kan pek thei, kan support thei ruang ih kan fale, kan nupi fanau an hnangam hi a sual hran cu si lo. Asinain kei Pathian hnen ih ka dil ṭheumi cu, Bawipa, sum le pai tuini tiang ka nupi fate rilrawng lo ih na zaangfahnak ruang ih ka support theimi hi, hi men hi in hnangampi hlah seh. Cu hnakin pa hi Pathian huham in a khat, Pathian ih hruaimi thla a cam le hmual a nei timi sawn hi nangmah thawi kan karlak sawn ah hin in hnangampi seh ti hi Pathian ka dil ṭheumi a si. A san cu ziang ruangah minung kan si, kan hung tar lai ding ih tu vekin hna kan ṭuan thei nawn lo ding. Cutikah an duh vekin sum le pai in kan support thei nawn lo tikah cun khai sum pai kan support men ruangih in hnangampi len khai in hnangampinak hmuahhmuah khal a siat thluh ding. Asinain Pathian huham nangmah ih lang suakmi, keimah ih langmi ruangih in hnangampi a si ahcun kan tarkun tiang hi kan kiangah an hnangam dingmi a si. Na fale, na pasal ih an hnangamnak khal kha cu thotho siseh, sumpai duh vekin a pek thei, a sual lo, a ṭha tuk, a sunglawi tuk asinain cumi hnakin Pathian huham ih na nunnak ih a phuan awk ruangah a mak tuk. Ka nu hi maw thla vun cam taktak cun kan innsang ah Pathian a phuang aw. Ka pa hi beidongnak kan innsang ih rung thlen lai khalah thungai thlak ih papa thla vun cam hi cun Pathian in kan piahtana hi in phisin sak ringring. Ka pa ih Pathian hi a nung taktak timi sawn hi kan fate in kan nunnak sin zir suak hai sehla cucu Pathian in tumtah sakmi a si. Pathian sunglawi seh. Cucu Pathian ih kan nunnak in duhmi cucu thil har a si lo. Khimi dingah khin Bible degree sang taktak le reipi rongbawl tengteng a ṭul lo. Khua pakhat ah tui ka relmi pungsan deuh, khuasia kaihmi pakhat a um. Thlancam rero kohhran hruaitu hrekkhat in a hnihsan men a khuasia kaihmi khan ti ngaihnak an thei lo ih nuhmei pakhat pitar nawnte um, dingte hman ih feh thei nawn lo, elkunte khi si. Ti ngaihnak an thei lo, cu nu kha an va ko. Amah hi Pathian duh ngaingai, Pathian rinsan tukmi a si. A ra, a hmaite ah cun a ra ding ih a din hman ding ṭha thei lo, a khel cu hitin a vun ding ta hitihin. Khuasia kaihmi cun ziang a ti, "Nang pitar nuhmei, nang vek men maw i dawi dingin a rat?" a rak ti, a rak hro. Asinain cu nu in a sunglam ih huham hin a ngam lutuk ti kha theih tikah, "Si e, kei cu nuhmei men ka si, pitarte nuhmei santlai lo ka si. Asinain tuihsun in a hmai ka rung din hi nuhmei ka sinak le si lonak in ka ra lo. Ka sung ih ummi Jesuh Khrih huham rinsan in haukaw ka rat. Khuasia tu rori in suak aw, Jesuh ih min in," a ti. Suak ih dam cih. Milai dan cun pitar a cak lo te sinain khuasia in a ṭih tuk. Ziang ruangah a sunglam hi Pathian huham in a khat? Ziang ruangah a khat? Zum lotu vek men a nunnak a hmang lo. Pathian hrang ih serh thianghlim awknak a sinak te kha a nunnak in a kaih ringring tikah Pathian in pitar te sinain a ṭongkam hin thluasuahnak a pe ih huham a neiter. Tuihsun ah nun buahcih aw zumtu rengreng thlarau lamah huham nei thei lo. Samson a nun a buahcih awk veten Pathian sunlawinak in a tlansan. Bible ih, hi Bible ka siar ah hin voi hnih rori ka ṭap dah. Nidang bangin Samson kha a, Delilah in, "Samson, na ral pawl an ra," a vun ti veten, nidang bangin ka cangvai ding a vun ti. Asinain Pathian huham in a rak tlansan zo ti a thei aw lo a ti. Bible ah Pathian mi pahnih thei aw lo kan hmuhmi a um. Samson cu Pathian sunlawinak in a tlansan ti a thei aw lo a ti Baibal in. Moses ve thung cu ni 40 zan 40 Pathian thawn tlang ah an pawl aw ih a rung suk tikah mipi in an rak hmuh tikah a hmai a tleu thluh, asinain amah le mah a thei aw lo a ti. Moses cu a hmai tleu kha a thei aw lo, a thei awk lo kha ṭha sawn, thei aw sehla, leilung tlunah keimah vek ih hmai tleu an um dah lo a ti men ding. Asinain a hmutu in an thei sawn. Tulai thlarau mi cu in hmutu hnakin kanmah le mah kan thei aw tuk ih, kei cu ni 40 rawl ka ul thei kan ti, report ciammam a ṭul ih, mi in in thei lo tuk ih, Moses cu a hmutu in an thei, amah le mah a thei aw lo. Ani thei awk lo dan cu duh umza a si. Samson ih thei awk ve lo thung cu Pathian sunlawinak in i tlansan zo, huham cahnak ka nei nawn lo ti hi a thei aw lo a ti. A riahsiat thlak nasa. Cutikah ka rel zo vek, a ral pawl in an kai, a mit an phorhsak. Ziangah a mit kherkher an phorhsak na thei maw? Mit cak hiarnak ih a thluk ruangah mit nei nawn lo ding Bawipa na tuah lawlaw. Curuangah ralrin a ṭul, na mit cak hiarnak maw, thinlung cak hiarnak maw, ziang cak hiarnak a lo hruai peng ṭheu. Samson cu a mit cak hiarnak, chintit cak tak hman bauh tlek thluh kha, chintit vekin thlemnak ra nawn lo, vancungmi vek ih mawi zerziar a mi Delilah hmaiah cun a tiral thluh. Satan hi a caan caan le chintit rilrawng vek ih a au dumdo hi cu theihthiam a ol tuk, ralring tak ih do tla thiam a ol. Asinain Korin kuat hnih bung 11 cang 14nak ah vancungmi vek ih tleuh mawi takin a tuah thei a ti. Satan hi vancungmi vek ih mawi tak ih a rat caan ah hin cun pacang ṭha Samson kha chintit hmai hman ih zam lo kha kuai suk so si kha. Cem, a mit cak hiarnak ih thluk ruang Pathian in a mit operation a tuahsak. A huham a cem, a nat dan cu a ral pawl in zianghman an neih nawn lo, a mi pawl in len hnangampi nawn lo. Ziang ruangah? Cawhpolh nun ruangah. Cucu si poi bik. Netabiknak ah kan nungah article te khal ka rak ngan dah ih, Israel pawl Jericho khua an do lai ah Pathian in Jericho khuasung ih thilri hrimhrim pakhat hman nan la lo ding, a dai khal nan dai lo ding, camsiatmi thil a si, pakhat hman nan tham lo ding a ti. Cutikah nasa tak Israel ralkap pawl in ral an do rero lai ah an ralkap lakah mi pakhat cun a thupten hawlmi a rak nei. Ral ziangtin kan neh ding ti lam rualpi zate an ti lai, anih cu thupten ziang ha ka hlawk ke ti a rak hawl, sui le ngun ṭha ṭha kha rak hawl. Mai hawlmi na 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 cu a van ṭhat ruang khalah sila, a hawl thiam ruang khalah sila, hawl paih tuk ruangah a hmu. A rak hmu ih Babilon puan ṭha ṭha le sui le ngun a rak lak ih a lukham hnuai a thup. Lang lo tein, asinain ral an vun do cu an sun phah ih Israel ralkap pacang 36 an thih phah. Pathian hmaiah Joshua thin na tuk in a bok ih a ṭap. Pathian in Joshua tu hi ṭah caan a si lo, bawh caan a si lo, tho aw, na mi pawl check aw, ti a vun check tikah netabiknak ah Akhan khan vun kai ngah. Ziang so na rak tuah ti? Mi pawl ral an do rero lai, kei sui le ngun ka rak hawl ih cumi cu ka hmu ih ka duh tuk ih ka hmu ih ka ret ka lukham hnuai ah a ti. Va la uh a ti. Joshua in an va la ih a nupi fate ziang thei lo thawn an dinter ih Israel pawl deng that uh ti lungtum in amah lawng a thi lo, a nupi fate tiangin an tuar phah. Ziang ruangah? Akhan pa bik in Pathian in tham lo ding a timi a tham ih a thupte a rak tham ruangah amah lawng si loin a nupi fate ziang thei lo tiangin an thih phah. Pal pawl, nangmah pakhat, keimah pakhat ruangah kan innsungsang hi Pathian thluasuah don a theih vekin nangmah le keimah Pathian hmai rin um lo tuk ih kan um ruangah masi masa in Kawl dan ah kan nupi kan fate tiangin an tuar phah thei si. Curuangah na nun le ka nun hi ralrin a ṭul tuk. Thlemnak sungin a rak tang zo khal asile tuisun hin suak aw. Pathian cahnak rinsan in tlan suak thlang aw. Thlemnak ih a lo kaih rei deuh deuh len a tawpnak ah lang lomi thil kha langmi ah a ra cang leh ding. Akhan innsang pa bik ruangah a nupi fate tiangin an tuar phah. Cuvekin tuini ah rualpi nasa tak ih Pathian sunlawinak ding ruat ih ziangtin ha thlarau lamah kan ṭhan ding ti ruat ih an nunnak an caan an hman awk rero lai ah City Hall lamah maw, khui ah si maw, na duhduh khi rak vak in, na thupten rak tawi vak in, ziang maw rak hawl hnik awla na dau ṭhat le na hmel ṭhat ruang khalah a si lo, na hawl paih tuk ruangah na tong ding. Thungai ho khaw. Sui hawltu cun a tawpnak ah sui an hmu cingcing. Singapore ah sayapa zu dawr na hmu maw in ti uhla, voi thum ka ratnak si thlang ih zu dawr voi khat hman ka hmu rih lo maw, an zu hi ka thei thiam lo maw, ka thei lo. A hawl khal ka hawl lo ruangah ka hmu lo, hawl sehla cu ka hmu men ding ka zum, mai hawl paihmi na na na. Cuvekin mi in Pathian sunlawinak ding ruat ih ke in kar rero lai u le nau. A thuk tein Pathian ṭihzah lomi thil hi rak hawl rero awla na tong tuk ding. Asinain Akhan ih a tonmi kha a sungkua hrangah camsiatnak thlentu a si. Ka hlawhtling hmang, i duh hmang, ka ngah hmang kan ti reromi hi kan sungkua hrang ih siatnak, thluasuah si loin camsiatnak thlentu riangri ah kan cang pang kei maw timi hi tuihsun ah ruat uhsi. Curuangah ziang a ti Baibal in, zum lotu pawl thawn hngawngkul bat tlang hlah uh. An lak ihsin rak thiar fihlim aw uhla, a borhhlawhmi hrimhrim tham nawn hlah uh. Cule ka lo cohlang ding ih nan pa ka si ding, ka fanu ka fapa nan si ding. Bawipa ih khuat hai le ramhuai khuat hai kan rawi thei lo ding. Bawipa ih cabuai le ram khuasia cabuai khal kan rawi thei lo ding a si, Baibal in a ti kha. A rawi lo dingmi hi rawi hlah uhsi. A thiang tein Bawipa fale pawl ke kar uhsi. Khua le ram hitawk hmun nomnak a si, sualnak a phunphun umnak si ko. Asinain Pathian ṭihzahtu hrangah Babilon sual nomnak a phunphun lai ah Daniel le rualpi pawl zu le sa thawthaw an pe. Asinain kannih cun kan tham lo ding an ti. Ziang ruangah Babilon mi hrangah khai zu le sa kha a sual lo. An hrangah hleuhthli a si. Kan Lai ṭong ih hleuhthli. Hleuhthli cu nan thei maw? Mirang ṭong cun ziang a si ding? Kan Lai ṭong ih hleuhthli cu good luck. Ziang ruangah tile mahte lei ṭul lo. Zu le sa kha paisa cem ih va lei le ṭul lo. Siangpahrang ih a pekmi a si lam. Siangpahrang ih pekmi zu thawthaw, sa thawthaw, paisa le cem lo van ṭhat ti ding a si. Sinain Daniel cu thlarau lamah a fim tuk tikah Babilon mi hrangah cun poi lo hmansehla kannih Pathian ih serh thianghlimmi Pathian fale hrangah cun kan tham ve dingah a thiang lo. Himi vun tham sehla Babilon mi cu an tlaksiat phah lo. Kannih hrangah cun sunnak ropi, thlarau lam thluasuah hmuahhmuah kan sun in sungtertu ding a si ti kha thlarau mit ih hmuh tikah ai, kannih cu kan tham ve lo ding a ti. Khavek minung kha si Bawipa in a cawisan ṭheu. Cuvek minung si kan ram zumtu in kan ṭulmi. Curuangah borhhlawhnak lak ihsin thiar fihlim aw tein Pathian fale pawl kan nung kei uh. Kan zate hrang Pathian thu thluasuah nan pe sak seh. Amen.